Otter Studios. Kwamboka. Ng'aki agenda? Kwamboka. Sasa unanuna nini? Au unadhani cha mimi napenda? Alitoka na nini? Mboga za majani kila siku mrenda. Siko juu siko chini, niko nusu sado. Si wangu msisabi, ngoma ngumu bado. Eh, nani umo Hello. Eh, kaka brother vipi? Poa sana. Fresh? Fresh. Nilikuwa natafuta nyumba za kupanga kama sijui kama kuna room hapo naweza pata nyumba. Ah, Hapa hakuna, zimejaa zote. Maybe ungeangalia ukipita hapo kwa hiyo kona. Ah, kwanza kuna nyumba gani hapa zenye watu wanaipanga? Hapa ni one bedroom. One bedroom. Eh, na One zimeisha bedroom zote. nilikuwa natafuta. Hamna hamna kabisa. Hapa hakuna. Ah, uko sure bro? Eh. Kwani kete? Ah, mimi si caretaker but rooms zote ziko occupied. Sasa hakuna hata hata moja hapa. Lakini kuna kuna jamaa fulani anahama huko kona, maybe Oh, end kuna, month. kuna mtu anahama? Eh, jamani itakuwa imenifana sana. Unajua nimezunguka huku kote kutafuta nyumba ya kupanga. Mm. Nitoka pale chini ngatembea kule mwisho. So nimeambia na jamaa fulani akaniambia hapa hapa kuna nyumba. So ndio maana nikakuja hivyo. So kuna mtu anahama hivi kiama fresh ama Eh, mwezi? eh, end month, end month. End month. Eh, maybe Eh. uchukue namba yangu Okay. alafu nitakupigia akienda. Akitoka. Hiyo itanifana sana. Unajua nina simu nyingine. Sawa. Cha kwanza niandike namba yako. Umesema unaitwa nani? Mimi naitwa Minda. Oh, Aminda. Mm. Ah? Aminda Minda. mi- Minda. Minda. Aminda. 07. Oh, okay. Zoro. Ukike bono oyondire ki. Ikeke Ora bekirara. gukuranira kira ritu kera. Eh? Ureta iyo na. Ng'ora. Ureta iyo ke. Kanyo yondare. Ngato mnyegero singu chimwa tata lakini bono gaki bono mugaso igoro. Nona tokoro bosoku bugori omukungu chi chi chinkwe. Osongu ki osoro. Omubugori chinyimbo. Eh? Nomaete ki omosubati yago chonkorera. Nkiakora. Nomaete buna omosubati yara mokora. Nkiakora tata. Bono nabo mokora gusi mugambire ne style nga bono chinyimbo kubugori. Okara omusacha onde okominyoka. Osoro. Ai bono Obogambi bwa mwana bwotete mbeke mwane. Bogambi ki obwate bono. Karanekere ebitumo Bogambi ki chiatinga. obwate onye mokominyoka. kera rituko. Gokorora kwamboka motebi atire ochia. Oyo tata onye gwaitire omonto tari koigwa kiagera nkomobuna kera rituko onye tari koigwa chenchi nonye style Komobuna ande ng'aki. Mosubati oria arusiwe nonye chianga gose orasa nkima abundete. Osoka tata okwane ng'a mokano morusi chianga. Kora buna otagete aye mokao. Moite tata tari tari koigwa kwanza ori ne chinguru sana gwatomeretwe oite ita. Kora pi. Kora. Ondo ikogocha kwa. Akambo. Iki kwena. Ndi kwa moko. So nyumba fresh kabisa, kuna maji? Eh, kila Stima kitu ipo? iko, Stima iko. Aha. Eh. Okay. Nalipia token yako. Token ya kwako eh? Mm. Oh. Hii namba yako ni save aje? Oh, save ni save Asani. Save Asani. So umesema wewe ndio Minda. Mm. So naomba nikuache sababu nilikuwa nakimbia kazi Okay. town. Kuna vitu fulani nafaa niprintie msee. Alafu Kaka brother, usikuwe na mbio, usikuwe na pressure. Kuna vitu unafaa kuprint. Eh, Au una una kazi town? niko na cyber fulani huko. Au unafanya kwa Kota- cyber? Eh, Ah, fresh baba. Sasa mimi niko na mashine. Mimi mwenyewe nafanya kazi, nimetoka Tanzania kwetu pale Morogoro. Nafanya kazi za electronics, za kusupply wifi, hizi CCTV, alafu ukitaka kama hizo printer pia zipo. Ah, yaani mambo fresh, mambo mingi. Hata ukitaka simu kama hizi za kwangu unaona niko na mbili. Ukitaka simu electronics zozote mimi na deal nazo. Mm. Eh, sasa hivi ndio na supply. ofisi yako iko wapi hapa? Ofisi yangu mimi ndo nimekuja humu, ndo maana natafuta nyumba, lakini mimi natoka na huwa naletewa kutoka mle, alafu nauzia wenyeji hapa. Eh, sasa kama wewe mwenyewe umesema kuna cyber, sisi sasa baba pale tunaweza weka CCTV. Kwani kwamboka. Ono nukira rituko kira rituko ebu sara. Ono ekenene lakini ningi. Oyo nditimete nkikumuri. Aya no nayo kora tukari mundu. Yaya, yaya maene okonyora tobwate omorembe bosa igo ochaka. Nabo inche nabo nabo oranyore abanto baigwete endamwamu ase eng'encho are omwalimu. Buna akonire, maene akonire. Abanto mogwekora mwachaka gotamera abarogi iga iga. Yaya, yaya inche nagotebirie ng'a oyondi tari buya. Onye onye mpaka aye agokorwanereria oboremo manya, tatageti onyore oboremo pi. Tatageti gento ki ebi na ebitina bia Tomanyeti, oyondi gose agoteba ati ati tata naye anchete. Nabo agoteba? Nabo agoteba igo bono, naki egwera akobomokia. Inche inche nabo namotebetie naki gaki tagotiga gose ore baigwe oboremo gose eki na oboremo bweka na barema, banyore ebituma. Mpango ki abwate agoteba? Nki atagete ng'a ng'eki arengereretie bono? Ekiagera na omomura Tari ande gontebia inche binto mono nimanyete ati abangete, abangete ere na moiseke omwabo bakobakwana bobe sana bantebetie mbise kobatebia lakini inche nagotebirie aye tobaisa gokwana. Inche tori korora inche gaki nkobaboria rinde kende. Lakini aye bono kwamboka, onge omonto obwate obongo, lakini ore koitukera rituko renge ng'a rituko erimo oyondi akoboka atoregete, atige gokogoita. Yaya oyondi timeti gose bono ime nkwansa ngosinywa naki abete omwalimu bono. Are omwalimu lakini akong'itera ebinto ebisinini, nabo akare goita abana esukuru iga. Kabisa. Eh, mambo dijitali siku hizi bro. Unajua hata nilikuwa natafuta msee anaweza niinstalia hizo CCTV na printer yangu inanisumbua sana. Kama Ndio saa hii inasumbua? unaona Ah, mambo nakimbia Ah. nione client fulani nafaa kuprintia poster fulani. Ah, bro, sitia shaka baba. Mimi ndio huyo mwenyeji wa hiyo mambo. Sasa fresh umepata mtu mwenyewe. Kwanza mimi Lakini nilikuja kutafuta usaidizi, nimepata wewe unahitaji msaada baba. sana sana. Sasa Hii fresh namba yako nitaiweka vizuri sana so that nikupigie nikiwa tayari. Sasa ukiwa ready Itakuwa wewe sawa. nipigie. Eh. Wewe Asante nipigie. sana Sasa bro. fresh bro. Unajua sasa si umenisaidia. Ah, shukran. Ulikuwa ulikuwa unatafuta nikusaidie. Lakini umepata mimi lakini nakusaidia zaidi. Sana. Tutasaidiana bro. Sawa. Ukiwa ready niambie. Haina noma. Kwanza pale kuna kompyuta pale, kuna printer, kuna haya mambo sasa haitakuwa fresh. Lazima tupange maneno. Eh? Sasa nenda tena nitafuta nyumba kwingine. Ndio mimi natafuta single room. Ama ntaba kamba bangi. Kana nante byeke mongiro. Unatoka mangana ekindi. Tokorera ore gotachuchi chinyige echio otachuchi ogunde okwe. Chinyigo yaye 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 oyo ndiatebia takong'aka chinyigo nabo akorora buna akong'aka. Nagotebi akonire maene lakini ngotema are tari kong'aka ase ase ndabase koumia. Omanyete tagogoaka ase oraumie nki rende kware gotamera. Yaya omanyete gento kiare natama abwate rimote rinene bobe. Omonto omonto abwate omogogo bobe. Narora oyo gakong'ikera nabo arambune nabo aramini onyore na okogoro are kong'aka onyore ong'akire bobe. Naki gioka iga lakini oyo ndiere takong'aka ng'a gose na endaro yaye takong'aka. Arakominyoka aye, minyokiwa, minyokiwa oche ominyoke orande gose nonye na Olympic. Yaye tari igo bono oyio ase ore naki ogokwana igo bono igo oroche buya riria nkominyokiwa. Nindora buya nintarora buya, naye okwamete oo. Yaye Naende oyo orendete orendete omanyete ng'a akogenda gocha lunch na ekeboko, mambia na ekeboko aa. Naende inche tindi tintageti kwanza amang'ana amino egento tiga, ndangerie gesare, ndore gesare ase namotiga amato aria mokonye. Otagete gontiga inche bweka iga alafu oyo ndigagocha amanye kong'aka. Otagete nkobere ase na gesare tosange tosiekere toisekerete nyomba? Aye sieka bono aye na ekeburi bono nabo arachake omorango. Bono ngisiekerete na moka abande nyomba gose. Kwamboka. Kwamboka. Hey, dada vipi? Mambo. Uko fresh? Eh, niko poa. Mbio za wapi? Mbona uko na pressure? Ongea chenye unataka kuongea. Nikikunya kwa na Kiswahili kaa tu kwa niki Unasema? Oya, so fresh. Nimeenda hivi unataka aje? Oh, si kutaka aje, unaitwa nani hivi? Kwani kujuana pia taabu? Mimi ni mali safi. Mali safi kama jinali. Ah, fresh yenyewe mali safi. Mimi naitwa Asani Mpogoro, kwetu Asani? Morogoro. Asani. Aha. Eh. Na nikusaidie aje? Nisaidia simiomba tujuane labda. Ai, kwani kuna shida na hiyo Haya, dada? tushajuana. Na aha, ingine kitu ingine. Kitu kingine? Kingine labda ungenijuza huu mtaa, mimi mgeni hapa na nimependa kunifahamisha hapa mtaani huku ni Ukiwa wapi. mgeni unakuja kusimama hapa kwa vijiji. Hapa ndani hapa. Si kwa kijiji. Hapa nimekuwa matembezini tu dada. Ah, mambo Ah, vipi we nawe? Mbona pressure? Mbona mbio? Ninaenda zangu eh. Eh, watu wa bara mnakuwa na mashauzi kweli kweli. Yaani mnamuongelesha mtu asana kushebedua. Rada vipi we nawe? Nakushebiwa. Eh? Ulikuwa unasema wewe ni akina nani huko? Umesema wewe ni mali safi, jina lingine yenye unajulikana na achana na hiyo ya kubandika hiyo. Nani anasema anajibandika hiyo jina?